Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin en önemli sosyologlarından Şerif Mardin'in dünyasına dalacağız ve onun gözünden Türk modernleşmesinin o karmaşık kodlarını çözmeye çalışacağız. Hazırsanız bu entelektüel yolculuk başlasın. Peki, en temel soruyla başlayalım. Türk modernleşmesinin kodları nelerdir? Şöyle düşünelim, Türkiye tarihi adeta karmaşık bir şifre ve Şerif Mardin de bize bu şifreyi çözmemiz için bir dizi anahtar sunuyor. Bu kodların içinde bugün bile etkilerini hissettiğimiz derin çatışmalar, büyük çelişkiler ve kültürel fay hatları var. İşte Mardin'in bize gösterdiği o temel gerilim bu iki uç örnekte kendini çok net belli ediyor. Bir tarafta batılılaşmayı sadece arabasına ve konuştuğu 3-5 kelime Fransızcaya indirgeyen araba sevdasının Bihruz Bey gibi bir gösteriş merakı var. Diğer tarafta ise bu batı tarzı reformları kendi kültürüne, kendi yaşam tarzına bir tehdit olarak algılayan ve Patrona Halil gibi isyan eden kitleler. İşte bu, Mardin'e göre Türk modernleşmesinin dinamosu olan o bitmeyen etki-tepki mekanizması. Peki bu çözümlemede yol haritamız nasıl olacak? Önce bu büyük modernleşme bulmacasına bakacağız. Sonra Mardin'in en meşhur kavramı olan merkez-çevre ayrımını masaya yatıracağız. Ardından neden bir kayıp halka olarak sivil toplumdan bahsettiğini ve aydınların bu denklemdeki rolünü inceleyeceğiz. En sonunda da Şerif Mardin'in mirasının bugün bizim için ne anlama geldiğini konuşacağız. Evet, ilk durağımız modernleşmenin o büyük bulmacası. İşte bu gördüğümüz keskin zıtlıklar, yani bir yanda o alafranga yaşam tarzı, diğer yanda o sert kanlı halk isyanları, bunlar aslında çözmemiz gereken dev bir yapbozun parçaları. Şerif Mardin'in bütün çalışmaları da aslında tam olarak bu yapbozu anlamlandırmaya yönelik. Ve işte o yapbozun belki de en önemli parçasına, Şerif Mardin'i Şerif Mardin yapan o meşhur kavrama geliyoruz, merkez-çevre ayrımı. Bu kavram, Osmanlı'dan Cumhuriyete miras kalan o derin kültürel ve siyasi yarılmayı anlamak için adeta bir anahtar niteliğinde. Peki, nedir bu merkez ve çevre? Mardin diyor ki, bu sadece coğrafi bir ayrım değil, çok daha derin bir şey. Merkez, devleti yöneten, sarayda ve bürokraside olan, eğitimli, Osmanlıca denen o karmaşık dili konuşan elit kesim, çevre ise Anadolu'daki, Rumeli'deki kasabalılar, köylüler, esnaf, yani vergisini veren, yönetilen ve sade bir Türkçe konuşan geniş halk kitleleri. Kısacası bu iki farklı dünya görüşünün hikayesi. Bakın bu tablo aradaki uçurumu çok daha net gösteriyor. Merkez, yazılı kültüre, divan edebiyatına dayanan büyük geleneği temsil ediyor. Çevre ise sözlü kültürü, halk deyişlerini, menkıbeleri yaşatan küçük geleneği. Dilleri farklı, devletle ilişkileri farklı, hayata bakışları farklı. Ve en çarpıcısı ne biliyor musunuz? Bu iki dünya yüzyıllar boyunca birbiriyle neredeyse hiç konuşmamış, birbirini anlamamış. İyi de bu kadar derin bir bölünme nasıl bu kadar uzun süre devam edebildi? İşte burada Mardinoz'un analizindeki ikinci kilit noktaya, o kayıp halkaya geliyoruz. Bu kayıp halka, Batı'da toplumu bir arada tutan ama Osmanlı'da bir türlü gelişemeyen o yapı, sivil toplum. Mardin'in belki de en radikal ve en çok tartışılan tespiti şu cümlede gizli. Devlet vardı ama toplum yoktu. Yani o kadar her şeye nüfuz eden, her şeyi kontrol eden bir devlet yapısı vardı ki kendisinden bağımsız, kendi hakları olan, devlete karşı pazarlık yapabilen, özerk bir toplumun ortaya çıkmasına imkan tanımadı. Aradaki farkı görmek için Batı ve Osmanlı yolunu karşılaştıralım. Batı'da kralların gücünü sınırlayan kilise, aristokratlar, özerk şehirler, bağımsız üniversiteler gibi bir sürü güç odağı vardı. Bunlar zamanla sivil toplumu doğurdu. Osmanlı'da ise rota tamamen farklıydı. Bütün güç merkezde, yani devletteydi ve devlet kendi dışında hiçbir gücün yeşermesine izin vermiyordu. İşte bu yapısal fark modernleşme çabalarının neden hep tepeden inmeci olduğunu da bize çok net bir şekilde açıklıyor. Peki, bu kadar katı, bu kadar merkeziyetçi bir yapıda değişim rüzgarları nasıl esmeye başladı? İşte burada üçüncü anahtarımıza, yani toplumu harekete geçiren aydınların rolüne geliyoruz. Merkez ile çevre arasındaki o kalın duvarlar yavaş yavaş çatlamaya başlıyordu. Her şeyi değiştiren ne oldu biliyor musunuz? İletişim teknolojileri. Telgrafın icadı ve özellikle de gazetelerin yaygınlaşması oyunu tamamen değiştirdi. Daha önce kendi köyünden, kasabasından başka bir yer bilmeyen insanlar artık imparatorluğun başka bir ucunda ne olup bittiğini öğrenebiliyordu. İşte Karl Deutsch'un toplumsal seferberlik dediği şey tam da buydu. Toplum yavaş yavaş uyanıyordu. İşte bu yeni ortamda Namık Kemal gibi, Şinasi gibi aydınlar,
Yani Mardin'in tabiriyle toplumsal hareketlendiriciler sahneye çıktı. Onların dehası çok basit ama çok etkili bir formül uygulamaktı. Önce çevrenin yani halkın bir derdini, bir şikayetini alıyorlardı. Sonra bu şikayeti hürriyet, vatan, meşrutiyet gibi batıdan gelen yepyeni modern kavramlarla paketliyorlardı ve son olarak bu yeni fikri gazeteler aracılığıyla bütün topluma yayıyorlardı. Kısacası çevrenin diliyle merkeze yeni fikirler sunuyorlardı. Bu stratejinin ne kadar zekice kullanıldığını Ahmet Mithat'ın şu örneğinde çok net görüyoruz. O, Felatun Bey'in aşırı batılılaşmasını eleştirirken halkın çok iyi anladığı bir noktaya dokunuyordu. Felatun Bey'in kız kardeşinin hazır ürünler yüzünden artık el işi, nakış yapmaması, bu sıradan bir detay gibi görünebilir ama aslında değil. Bu çevre için, geleneksel üretimin, aile bağlarının, bir kuşağın bildiğini diğerine aktarmasının yani bütün bir yaşam tarzının yok oluşunun simgesiydi. Ve bu eleştiri halkta müthiş bir yankı buluyordu. Evet, yavaş yavaş sona gelirken şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve Şerif Mardin'in bize neden sadece geçmişi değil, bugünü de anlamak için ne kadar güçlü bir analitik çerçeve sunduğunu görelim. Öyleyse Mardin'in bize bıraktığı ilk ve en önemli anahtar şu: Türkiye'deki siyasi ve toplumsal gerilimin ana motoru bitmek bilmeyen merkez-çevre çatışmasıdır. Bu dünden bugüne pek çok kavgayı, pek çok tartışmayı anlamamızı sağlayan temel bir koddur. İkinci anahtarımız o kayıp halka. Yani sivil toplumun zayıflığı. Devletten bağımsız, güçlü ve özerk kurumların gelişememiş olması, değişimlerin neden hep yukarıdan aşağıya, halka rağmen ama halk için yapıldığını, o tepeden inmeci karakteri mükemmel bir şekilde açıklıyor. Ve son anahtarımız da aydınların, yani o toplumsal hareketlendiricilerin rolü. Onlar gelenek ile modernite arasında adeta birer tercüman gibi çalıştılar. Çevrenin değerlerini ve dilini kullanarak batılı fikirleri bu topraklara taşıdılar ve böylece büyük bir toplumsal dönüşümü tetiklediler. Ve bu çözümlemeyi zihinlerde kalacak son bir soruyla noktalayalım. Şerif Mardin'in 10 yıllar önce teşhis ettiği bu merkez-çevre gerilimi, bu derin kültürel fay hatları, günümüz Türkiye'sindeki siyasi kutuplaşmaları ve toplumsal tartışmaları anlamamız için bize ne söylüyor? Belki de Şerif Mardin'in en kalıcı mirası bizi bu soru üzerine düşünmeye devam etmeye zorlamasıdır.